Pontus de Thiard, dont je veux vous entretenir maintenant, c'est un haut dignitaire ecclésiastique qui aime à faire figure de prélat mondain. Il essaie de transmettre à Ronsard et à ses amis la ferveur amoureuse qui ravissait les grands écrivains de l'école lyonnaise, Maurice Sèvres, Pernette du Guillet, Loïse Labbé. Certes, il aime les conversations courtoises, mais il déteste aussi l'animation des villes dont les bruits mercantiles le détournent des studieuses méditations auxquelles il se complaît. Aussi prend-il, dès que la saison devient plus clémente, refuge dans une île de la Saône où il s'est aménagé une sorte d'ermitage rustique. Lui-même goûte l'agrément d'un beau jardin fluvial. Il le transforme en sanctuaire. Il y dresse un autel à sa muse, la muse Ératon, et à sa maîtresse idéale, la toute divine Pacité. Autour de ce sanctuaire rustique, il se plaît à varier les couleurs d'un parterre composé d'humbles fleurs champêtres. Ainsi espère-t-il, vacant en somme au rite intérieur d'une tranquille adoration, prolonger en lui une sorte de jeunesse poétique qui lui permettra de varier les thèmes majeurs de sa ferveur jusqu'à ce que la mort coupe le fil de sa destinée. Il personnifie son île. Il imagine qu'elle prend la parole pour énumérer les bienfaits, les avantages qu'elle lui dispense. C'est, comme vous allez le remarquer vous-même, une île érudite qui ressasse volontiers les souvenirs de l'histoire et de la littérature gréco-romaine. L'île de Pontus de Thiard va vous parler. Qui a de l'honnête douceur, de liberté l'âme sucrée, qui chante au castalien cœur, ou qui de tels chants se recrée, et à qui le nectar agré servi au banquet de Platon, entre ici. Car je suis sacré à Pasité et Ératon. Mon Pontus me daigne tenir comme séjour doux, cher, tranquille, où coutumier il veut venir quand la tumultueuse ville tâche en malice citoyenne sa libre vertu espier, pour dans cette eau magicienne le juste courroux expier. Ici, solitaire, un autel religieux il édifie, où son souvenir immortel aux noms aimés il sacrifie, de ceux qui des fleurs anciennes honorant leurs inventions, de sans douceur immétienne arrosent leurs affections. Du laurier toujours verdissant, du myrte molle, du rampant lierre, de l'olivier vert pâlissant et du pampre frais, il l'enserre. Il y répand la fleur fragile du jasmin, du pavot transi, de l'odorante camomille, du chaud thym et du roux souci, afin que ceux, lesquels Cypris ou bien Phébus affectionnent, puissent ici cueillir le prix d'un bouquet ou d'une couronne. Et si quelqu'un la fureur semble sentir de l'un et l'autre Dieu, et bouquet et couronne ensemble ils puissent cueillir en ce lieu. Autant que vivront les vertus de ta nymphe, autant que Minerve lui sera compagne, ô Pontus, ma verdeur en moi se conserve, et autant qu'est ta belle flamme près de l'honneur et de la foi, contre l'ignorant qui la blâme, autant soit celui loin de moi, qui au roc avaricieux tient la nef de son âme ancrée, qui d'un travail ambitieux blasphème le séjour d'Ascrée, et qui dessus sa face crée le sourcilleux front de Caton, qu'il n'entre ici. Je suis sacré à Pasité et Ératon. Si Pontus de Thiard, par les odes zélées qu'il invente, peut passer pour le précurseur de Malherbe, je l'ai déjà dit, il adopte souvent, lorsqu'il décrit les passions de l'amour, un ton pré-racinien. Il invente ce que j'aimerais appeler l'élégie psychologique. Les amantes malheureuses,
auquel il prête le secours de ses vers mélodieux et fluides, songent moins à se plaindre qu'à se comprendre. Elles prononcent de longs monologues tristes où elles essaient d'analyser les causes de leur angoisse. Avec une extrême pudeur, Pontus de Thiard imagine le cas d'une jeune fille qui, se méfiant des hommes, se vante de ne pas sentir les atteintes de l'amour. Mais ce dernier s'irrite de son dédain et l'embrase d'une passion nouvelle pour une personne de son propre sexe. D'abord, elle s'enorgueillit de ce penchant bizarre, puis elle le tient pour une sorte d'anathème et maudit l'objet volage qui l'abandonne. Écoutez maintenant le long lamento que compose à ce propos Pontus de Thiard et demandez-vous s'il ne pourrait pas trouver place dans quelqu'une de ces tragédies élégiaques dont les contemporains de Racine vantaient l'intolérable réalisme. J'avais toujours pensé que d'amour et d'honneur, les deux seules ardeurs qui me brûlent le cœur, se pouvaient allumer une si belle flamme que plus belle clarté ne luisait dedans l'âme. Mais je ne me pouvais en l'esprit imprimer comme ensemble on devait ces deux feux allumer. Car combien que d'amour beauté soit la matière, et qu'en l'honneur entier la beauté soit entière, il ne me semblait point qu'une même beauté dût servir à l'amour et à l'honnêteté. Je disais, ma beauté d'honneur est en moi-même, mais non pas la beauté laquelle il faut que j'aime, car la seule beauté de moi-même estimée ne serait seulement que mon honneur aimé. Et il faut que l'amante hors de soi fasse quête de la beauté, qu'amour lui donne pour conquête. Donc l'ardeur de l'honneur en moi seul aura lieu. Donc dois-je fuir l'ardeur de l'autre Dieu? Hélas, beauté d'amour, te choisirais-je aux hommes? Ah non, je connais trop le siècle auquel nous sommes. L'homme aime la beauté et de l'honneur se rit. Plus la beauté lui plaît, plus tôt l'honneur périt. Ainsi du seul honneur chèrement curieuse, libre je dédaignais toute flamme amoureuse, quand de ma liberté amour trop offensé, un aguet me tendit, subtilement pensé. Il t'enrichit l'esprit, il te sucre la bouche et le parler disert. En tes yeux il se couche, en tes cheveux il lace un nœud non jamais vu, dont il m'étreint à toi. Il fait ardoir un feu, hélas tu me croiras, de si nouvelles flammes, que femme il mène amour, hélas, d'une autre femme. Jamais plus mollement amour n'avait glissé de temps un autre cœur, car l'honneur non blessé retenait sa beauté nullement entamée, et l'amant jouissait de la beauté aimée en un même sujet. Oh, quel contentement! Si légère, il t'eût plu n'aimer légèrement. Mais le cruel amour m'ayant au vif blessé, s'est tout poussé dans moi, et vide il t'a laissé, autant vide d'amour, vide d'affection, comme il remplit mon cœur de triste passion et de juste dépit, qu'il faut que je te prie, ingrate, et que de moi ta liberté se rit. Où est ta foi promise et tes serments prêtés? Où sont de tes discours les beaux mots inventés, comme d'une python feinte et persuasive qui m'a su enchaîner par l'oreille, captive. Hélas que j'ai en vain épanché mes discours, que j'ai fui en vain tous les autres amours, qu'en vain seule je t'ai, dédaigneuse, choisie pour l'unique plaisir de ma plus douce vie, qu'en vain j'avais pensé que le temps à venir nous devrait pour miracle en longs siècles tenir, et que d'un seul exemple en la française histoire notre amour servirait d'éternelle mémoire, pour prouver que l'amour de femme à femme épris sur les mâles amours emporterait le prix. Un Damon à Pythie, un Énée à Acate, un Hercule à Nestor, qu'Éréphon à Socrate, un Oppie à Dimante ont sûrement montré que l'amour d'homme à homme entier s'est rencontré. De l'amour d'homme à femme est la preuve si ample qu'il ne m'est jamais besoin d'en alléguer l'exemple, mais d'une femme à femme, il ne se trouve encore sous l'empire d'amour un si riche trésor, et ne se peut trouver, ô trop et trop légère,
puisqu'à ma foi la tienne est faite mensongère, car jamais pureté ne fut plus grande au ciel, plus grande ardeur au feu, plus grande douceur au miel, plus grande bonté ne fut au reste de nature qu'en mon cœur, où l'amour a pris sa nourriture. Mais plus qu'un roc marin ton cœur a de dureté, plus qu'un Scythe barbare il a de cruauté, et l'ours Caliston ne voit point tant de glace que tu en as au sein, ni la muable face du nocturne Morphée n'a de forme autant qu'a de pensées divers ton esprit inconstant. Hélas, que le dépit loin de moi me transporte. Ouvre à l'amour, ingrate, ouvre à l'amour la porte. Souffre que le doux trait qui nos cœurs a percé rentame de nouveau le tien trop peu blessé. Recherche en tes discours l'affection passée, resserre le doux nœud dont était enlacée l'affection commune, et à toi et à moi, et rejoignons ces mains qui jurèrent la foi dans mon esprit tellement assurée qu'elle ne sera point par la mort parjurée. Mais si nouvel amour t'embrase une autre ardeur, je supplie, contre amour, Dieu vengeur, qu'avant que la douleur dedans mon cœur enclose me puisse transformer et me faire autre chose que ce corps je suis, soit que ma triste voix reste seule de moi errante par ce bois, ou soit qu'en peu de temps ma larmoyante peine me distille en un fleuve ou m'écoule en fontaine. Et pendant que je dis, et aux cerfs et aux daims, seul en ce bois touffu, ingrate tes dédains, tu puisses d'un sujet indigne consumer, aimer languissamment, et n'être point aimé.